Voici une recette simple et économique pour un repas savoureux. Pâtes à la sauce tomate et aux légumes. Ingrédients. 250 g de pâtes, de préférence des pâtes courtes comme des pennes ou des fusillis. Une boîte de tomates pelées en dés. Un oignon. Une gousse d'ail. Un poivron. Une courgette. 2 cuillères à soupe d'huile d'olive. Sel et poivre. Herbes de Provence, facultatif. Instructions. Faites bouillir de l'eau dans une casserole et faites cuire les pâtes selon les instructions sur l'emballage. Pendant ce temps, émincez l'oignon, l'ail, le poivron et la courgette. Dans une grande poêle, faites chauffer l'huile d'olive à feu moyen. Ajoutez l'oignon et l'ail et faites-les revenir pendant quelques minutes jusqu'à ce qu'ils soient dorés. Ajoutez le poivron et la courgette émincés dans la poêle et faites-les cuire pendant environ 5 minutes, jusqu'à ce qu'ils soient tendres. Versez la boîte de tomates pelées en dés dans la poêle et assaisonnez avec du sel, du poivre et des herbes de Provence selon votre goût. Laissez mijoter la sauce pendant environ 10 minutes. Une fois les pâtes cuites, égouttez-les et ajoutez-les à la sauce tomate dans la poêle. Mélangez bien pour enrober les pâtes de sauce. Servez chaud, éventuellement avec un peu de fromage râpé par-dessus. Cette recette est simple, délicieuse et économique, parfaite pour les petits budgets. Vous pouvez également personnaliser la recette en ajoutant d'autres légumes selon ce que vous avez sous la main. Bon appétit, n'oubliez de cliquer j'aime et abonner sur la page.